100 kilogram. Tatar halkına Tatar güreşten mene degen güreşçiler güle gitken ağırlığı ölçüyor. Başladı. Ayvar Bilalov, Rinat Ahmetçin. Elmet Mendeleevskiy. Davul davaydı. İskarto yaşa durduruyor güreşçiye. Burada yok. Kurtarın güreşçiler. Ayvar to'xtab qolma. Biyik qolasan. Rossiyaning sportchisi Ayvar Bilalov ham xalqaro klass sportchisi Rinat Ahmetçin. Kurtarın güreşçiler. Замечание Белалова, Калутургар güreşçi. İskarto. Bal. Kıluturgар güreşçiye Belalova. Bal. Ayvar Bilalov birgene Burada da yok. Alımsan aldı kurtarın. Ayvar Bilalov hikmeti girdi. Uzgan yıl bütün titullu yarışlarda da jеңе oladı. Avul Kucalak Amazon'daki ministrliği uzgan belgide Tatarstan şampiyonatında, Rossiya şampiyonatında hem Musa Jalil isteligini aluvchi turnirda birinchi o'rinni yo'llagan edi. İki bal Belalova. İskarto. Батырлар бәйгесендә 2 тапкыр җиңү яулаган иде. 2011-2012 елларда. 4-0. Ballar ayrılması 4-0. Belalov, Ayvar faydasına baratmadı. Тормыш иптәше Эльвира белән Әминә исемле бик сөйкемле кыз үстерәләр. Ринат Ахметшин Мендeleevskiy. Универсиада чемпионы, Россия чемпионы, Güreşler burada. Батырлар бәйгесе 2011 елда шулай ук җиңү яулый. Sınavıza başlıyor. Тренеры Ракив Файзуллин. Тормыш иптәше Екатерина белән Мила исемле шулай ук бик сөйкемле кыз үстерәләр. Başladı. Ayvar Bilalov, Rinat Ahmetçin. Исәп 4-0. Кызыл сөлгеле көрәше файдасына.